Un'àteru atacu in Lìbanu contra a su contingente italianu de s'Unifil, sa fortza de interpositzione de s'ONU. Bator militares italianos de sa Brigata Tàtari sunt istados fertos pro s'iscòpiu de duos razos chi ant corfiu unu bunker de sa base de Shama e unu locale a pagu tretu dae sa Politzia Militare Internatzionale. S'iscòpiu at frichinadu unos cantos bridos chi ant corfiu sos bator militares. Apo chircadu deretu su cumandante de su contingente, su generale Stefano Messina, pro ischire de sas conditziones de sos militares fertos, at nadu Guido Crosetto, ministru de sa Difesa, chi at torradu a nàrrere a su guvernu libanesu chi su contingente italianu abarrat in cue pro dare un'oportunidade a sa pache e non podet diventare ostàgiu de sos atacos de sas milìtzias. Ischiu de s'atacu est intervènnia fintzas sa presidente de sa Regione Alessandra Todde. Cherjo espressare sa solidariedade a sa Brigata Tàtari, sos militares fertos nos ponen in pistichinzu e semus nechidados, ma semus chin issos e chin sas famìlias issoro. Custos atacos a su contingente italianu non si poden prus bajulare. A pustis de ses meses de misteros e negatziones, b'at novidades in su casu de Francesca Deidda, sa fèmina de barantaduos annos chi mancabat dae Santu Sperau dae su deche de maju, acatada morta duos meses a pustis, su decheoto de trìbulas, cubada in intro 'e unu borsone in sa mata mediterrànea intre Sinnia e Santu 'Idu a pustis de chidas de chircas. Erisero in acabbu de un'interrogatòriu in denantis de su sostitutu procuradore Marco Cocco, Su maridu de sa fèmina, Igor Sollai, at cunfessadu de l'àere morta. In càrcere dae primos de trìbulas chin s'acusa de omicìdiu volontàriu agravadu e de aer cubadu su carasu, s'autotrasportadore at ammìtiu sas responsabilidades suas e at contadu comente sun andadas sas cosas. Sos incuirentes an iscumprovadu chi a Francesca l'at corfia a marteddadas a conca cando fit corcada in su divanu in domo sua E fintzas si no an mai acatadu s'arma impreada, in custos meses an colliu provas meda. Sos datos de su GPS de su furgone aziendale de Sollai an mustradu sos movimentos fintzas a ube fit cubadu su carasu. In prus s'òmine aiat comporadu unu borsone che a cussu ube an acatadu sa fèmina morta e unas cantas piantas pro postas pro cubare su fossu in su terrinu, pacadas chin sa carta de crèditu sua. Pro sos investigadores su movente diat poder esser ligadu a chistiones econòmicas, che a sa propiedade de sa domo, un'àtera fèmina pro Sollai, un'assicuratzione pro sa vida de chentumiza euros fata dae maridu e muzere. Fintzas a eris Sollai at negadu cada acusa nande chi sa muzere si che fit andada a sa sola. Non l'at istorradu nudda, mancu s'arrestu. Como chin sa confessione, S'interrogatòriu chi at a sichire in custas dies at a crarire menzus unu casu chi at aturdiu totu sa comunidade. Nemos nos at a torrare a bida a Francesca, ma est zustu a fagher zustissia, bi cheret su màssimu de sa pena pro chie l'at morta, at nau Gianfranco Piscitelli, abocau de Andrea Deidda, frade de sa vìtima chi s'est costituiu parte civile. Est su tempus de sa tratativa in Cussizu regionale, a pustis de tres dies de discussione supra su disinnu de leze barantachimbe chi pertocat sas àreas idòneas e non a pònnere impiantos de energia dae fontes rinnovàbiles. Sètias a dies càmbias chin sa minoràntzia in chirca de si pònnere de rucradis chi in àula at presentadu prus de milleseschentos emendamentos. Como est su mamentu de su pasu e fintzas a martis sos cussizeris de magioràntzia e opositzione An a poder chircare de acatare un'acordu pro s'aprovatzione de su testu prus discùtiu dae cando est cumintzada sa legisladura. Mèrcuris coladu sos cussizeris de magioràntzia, Francesco Agus e Luca Pizzuto, an apertu un'àghidu de cunfrontu chin sos cussizeris de opositzione. De nodos de isòrbere bi nd'at medas, chin sas sotziedades energèticas prontas a presentare ricursos contra a sa Giunta chi cheret apretare s'aprovatzione e chin s'opositzione disposta a tancare unu testu a patu chi sintetizet sos mandos de ambas partes. Propostas cuncretas chi ponzant paris atores polìticos a banda de s'apartenèntzia de sos partidos pro ammaniare unu programma chi pichet in cussideru sos bisonzos reales de Nùgoro. Custa sa punna de sa setzione Atene Sarda de su Partiu Sardu de Atzione in custas primas chidas de addòbios pro sas amministrativas comunales de su duamiza e bintichimbe. Pro su segretàriu provinciale Graziano Siotto est pretzisu a torrare a picare in manu su percursu de s'atzione polìtica a pustis de meses de comissariamentu. Dae cando in làmpadas est ruta sa Giunta Soddu, situatzione chi su Partiu Sardu at chircadu de evitare botende su bilànciu. Si depet pensare a unu programma, segundu Siotto, chi serbat a isòrvere sos problemas principales de sa tzitade, dae sas òperas mai acabadas a sos servìtzios sociales. B'est unu matzu 'e frores in carrera Sulcis, ube est mortu Giovanni Spano, s'òmine de sessant'annos investiu su bintotto de Santu Gabine, rucrande in su caminu in sas istriscias pedonales, mortu su doichi de Sant'Andria. Como a pustis de custu fatu, sos residentes de su bichinau pedin a su Comune de ponner dossos in su caminu e s'òbricu de sa velocidade a trinta chilòmitros oràrios. Pro cussu sunt collinde sas firmas, oje sun chimbichentos. Su bichinau est in pessamentu pro sa securesa de sos pedones, prus a notu de sos pitzinnos chi andan a iscola pròpiu in carrera Sulcis. Su bintichimbe de Sant'Andria, a mesudie, unos cantos firmatàrios an a adobiare unu rapresentante de sas istitutziones pro mandare a dae innantis sa motzione issoro, Ma no est petzi carrera Sulcis chi at custu problema, sa securesa istradale e sos problemas ligados pertocan a totu sa tzitade. Pacas dies faghet in Arburada Mancini an investiu a s'ex assessore regionale Andrea Prato chi est grave ricoveradu in s'ispidale. In s'Exmà, Centru Comunale de Arte e Cultura de Casteddu, an inauguradu sa mustra Scuola e Città, un'initziativa importante dedicada a s'evolutzione de sos ispàtzios pro s'imparu in su cuntestu iscolàsticu-educativu cuntemporàneu. Sa mustra est aperta a su pùblicu fintzas a su bintiduos de Nadale e at a dare una panoràmica interessante subra progetos, chircas e isperimentatziones chi sunt torrende a sestare su cuntzetu de iscola in Sardigna, prus a notu pessende a s'impinnu de sa Regione. In s'Exmà an ammaniadu duas setziones espositivas chi an a ghiare sos visitadores in unu percursu ricu de ispuntos. Sa setzione Scuola e Città at a presentare sos risultados de dech'annos de chirca mandada a dae innantis dae su laboratòriu Eco Urban Lab, chi esplorat su ligàmene dinàmicu intre iscola e tzitade ube s'acatat. Sa setzione Cantiere Iscola at a espricare su programma istratègicu de sa Regione Sardigna pro mezorare sas infrastruturas iscolàsticas e crèschere sa calidade de sos ambientes de imparu. Su MAN at inauguradu bator mustras novas e pro sos bintichimb'annos ammàniat una colletzione atonzu-iberru in sintonia chin sa natura, intre limbazos isperimentales e mastros de su passadu, mundu naturale e Rinascimentu. Pro su ciclu Essenze Naturali su Museu de sa Provìncia s'afidat a sa mirada de tres artistas, Christian Lohr, Una Ziman e Alessandro Biggio chi firman sas mustras issoro, sas mustras personales. In sas salas de Carrera Satta s'acatat fintzas unu progetu nou dedicadu a su diàlogu intre duas capuòperas de El Greco, unu de sos màssimos rapresentantes de sa pitura europea de su Rinascimentu. Domìnica a mesudie e mesu su Casteddu at a falare in campu in su Ferraris pro afrontare su Genoa de Patrick Vieira in una partida importante pro si sarvare. Sas duas iscuadras, ambas chin deche puntos in classìfica, si jocan una parte fundamentale de s'istajone chin s'obietivu de chessire dae sa zona retrocessione. Sos sardos arriban a s'apuntamentu ischinde de aer mustradu sinzales positivos in su parègiu chin su Milan. Como s'obietivu est de cunfirmare custu mezoru contra a un'iscuadra rivale. A pustis de su pasu pro sas natzionales, s'iscuadra de Davide Nicola at a disponimentu totu sos òmines. Su Genoa s'est ammaniende a s'esòrdiu de Vieira in panchina, in chirca de sa prima bìnchida in domo. Su tècnicu frantzesu, arribbadu in sas ùrtimas dies de pasu pro sas natzionales, aende pagu tempus a disponimentu, at a sighire chin su mòdulu tres chimbe duos lassadu in eredidade dae Gilardino.